Kamis Kamis tuh ini habis maghrib aja gimana? Monggo. Udah ada yang daftar belum? Kamis tuh saya cuma perjanjian. Oh, Soalnya karena nggak dokter ada umum kuliah. ya. Anut lah. Nanti bilang aja di bawah. Ya jam Jam berapa? berapa? Setengah 7. Ya, jam 6. 7. Habis maghrib itu setengah 7 ya. Oh, 7 ya. Oh iya baterainya kayak anak gede. Iya, aku ya ampun deh, batuknya kayak gitu.